Dawqcawq puq ma. Lurkaf deuvma 12 deuvzaq 32 aer-eu, Yawr yawrmaf mafzaq-or, taqguv. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq Aqda-aq, nawmaf-anr mirkhanq bifnaeq mawf-eu mae laer aertaq-euq mae. Iqnan nawr tiqjeqpaq-anr guvluf le laq? Tiqjeqpaq-euq gharduq khanqlanr luf le laq? Nawr guv-eu jeq-anr ghaqler mawf mya laq? Nawr guv-eu jeq-anr ghaqler mawf nar, haeq heu ngaq jeq taqngaer de. Yaerbof heudeuv lafkhoer, nawr guv-eu jeq-anr ghaqler mawf nar, tif, Miqyaer-aq yawbo yawsanr mae laer taqngaer. Nyiq, Miqyaer-aq nawq-euq Aqda mae. Smr, Miqyaer-aq Sanqpaq mae. Oe, Miqyaer-aq nuimuiq muiq-awr nuijer jer-eu Miqyaer mae. Ngaq, Miqyaer-aq nawq-anr nuikhanr shir-awr nawq-anr ghoer mr-eu Miqyaer mae laer aernaeq laf-euq mae. Nawr guv-eu jeq-anr ghaqler mawf nar, taqngaer. Miqyaer-aq nawq-anr yawr bo luf-aer bosav luf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Jaceuq deuvma 23 deuvzaq 1 aer-eu, Ya've Miqyaer-aq, ngaq-anr yawr bo luf-aer bosav luf-eu mae. Ngar tiqjeq maqnymr laer Sanqpaq Daqbir aer-eu lof-aer, nawr khawf Miqyaer-aq yawr bo lof-aer nawq-anr bosav luf-eu ghaq pyeuf mae laer maqngaer nar, guv-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq Aqda pyeuf-eu mae. Yaerbof aer-eu, Yawr yawrmaf mafzaq-or, taqguv. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq Aqda laer aertaq-euq mae. Ngeur mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur nuima lafkhoer hageuf ghaq-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur-euq baoq baqdanae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Miqyaer-aq aqdui-euq Aqda pyeuf-awr, aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr, aqdui-anr ngaeqghae-awr, aqdui-anr cawba mawf-eu mae. Teumirnae nawr taqngaer de. Aqda Miqyaer-aq nawq-euq Aqda mae laer maqngaer nar, nawr guv-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Nawr guv-eu jeq-anr ghaqler ni yanoeq taq-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-aq Sanqpaq pyeuf-eu mae. Yawr yawrmaf mafzaq-or, taqguv. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq Aqda-aq nawmaf-anr mirkhanq bifnaeq-eu nuikhanr shir-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae mirkhanq bifnaeq-eu ghaq, mirkhanq-eu yawsanr, mirkhanq-eu Sanqpaq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-aq nawq-euq Sanqpaq pyeuf-awr, nawq-anr uvlanr-eu, nawq-euq daefzir lafkhoer maqmuiq-eu jeq maqbi keuvle-eu laer dzoeqdzaq uvlanr-awr, nawq-anr hawpir naeq nya ghaq pyeuf mae laer nawr jan nar, nawr guv-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, nawr guv-eu jeq-anr ghaqler mawf nar, Miqyaer-aq nuimuiq muiq-awr nuijer jer-eu Miqyaer mae laer taqngaer de. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof heudov aertaq-euq mirkhanq nawq-anr bifnaeq mawf mae jeq. Miqyaer-euq mirkhanq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr taf-eu jeq aqdui-anr bifnaeq mawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr guiqlanq shar maeqnaeq laf-eu mae. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle-awq. Mq khoertav nawr nuikhanr shir-eu jeq byanluf-aer mirtsaq khoertav khawf bi byanle-awq laer. Teumirnae mqtav mirkhanq-anr daef-eu lof-aer mirtsaq khoertav daefnya ni nawr taqngaer de. Miqyaer-aq nawq-anr mqtav mirkhanq khawf bifnaeq nya-awr, mirtsaq-euq mirkhanq khawf bifnaeq nya-eu Miqyaer mae laer nawr maqngaer nar, nawr guv-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nawr guv-eu jeq-anr ghaqler mawf nar, Miqyaer-aq nawq-anr ghawqshaq gaq-awr, nawq-anr nuikhanr shir-awr, nawq-anr ghoer mr-eu mae laer taqngaer de. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Yawr yawrmaf mafzaq-or, taqguv. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq Aqda-aq nawmaf-anr mirkhanq bifnaeq mawf-eu nuikhanr tiqshir bifnaeq mawf-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-awr nawq-anr nuikhanr shir mae de. Nawq-anr hawpir mawf mae. Nawq-anr mircoeq aqnmr lof-aer maqbyaerdzae naeqlaf. Teumirnae taqngaer, nawr guv-eu jeq-anr ghaqler mawf nar, Miqyaer-aq yawbo yawsanr pyeuf-awr, Aqda pyeuf-eu uqtaf Sanqpaq pyeuf mae laer maqngaer ni, haeq heu smr jeq pyeuf-eu lafkhoer aqyawf nuimuiq muiq-awr nuijer jer-eu lafkhoer nawq-anr ghoer mr-awr nuikhanr shir mae laer maqngaer nar, nawr guv-eu jeq-anr ghaqler nya-awr, khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler nya-awr, noeqshaq-eu jeq-anr ghaqler nya bae de. Teumirnae taqguv. Miqyaer nawq-anr gaq mae.